Learning French. Lesson topic: Small kitchen tools. La balance de cuisine. A kitchen scale. Le minuteur de cuisine. A kitchen timer. Le thermomètre de cuisine. A kitchen thermometer. L'entonnoir. A funnel. Le presse-ail. A garlic press. Le presse-agrumes. A citrus juicer. Le presse-purée. A potato masher. La roulette à pizza. A pizza cutter. Les ciseaux de cuisine. Kitchen shears. Le pinceau à pâtisserie. A pastry brush. La grille de refroidissement. A cooling rack. Le dessous de plat. A trivet. L'ouvre-bocal. A jar opener. Le bac à glaçons. An ice cube tray. La corne à pâte. A dough scraper. Le tamis à farine. A flour sifter. Le papier sulfurisé. Parchment paper. Les caissettes de cuisson. Baking cups. Les caissettes à cupcakes. Cupcake liners. Les cure-dents. Toothpicks. Les brochettes en bois. Wooden skewers. La ficelle de cuisine. Kitchen twine. L'étamine. Cheesecloth. La poche à douille. A piping bag. La râpe. A grater. Le fouet. A whisk. Le rouleau à pâtisserie. A rolling pin. Le verre doseur. A measuring cup. La cuillère doseuse. A measuring spoon. La passoire fine. A strainer. L'ouvre-boîte. A can opener. Le décapsuleur. A bottle opener. Les brochettes en bois.
La passoire fine. Les cure-dents. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.